Ma kuulasin eelmist esinejat ja see oli väga ilus mõte, et inimesed väga tahaksid säästmise investeerimise kohta teada. Mul on väga hea meel, et teie kogemused näitavad, et inimesed nii arukad on, aga kahjuks ma olen ka nii-öelda tavaliste inimestega kokku puutunud, kes tõesti võib-olla ei suuda leida motivatsiooni, et nii tublid olla. Aga millest me siis täna üritan rääkida? Ehk et me küll teame, et peaks, aga kuidagi nagu selle tegutsemiseni ei jõua, et ma tean, et ma peaksin tervislikumalt toituma, rohkem sporti tegema, igatepidi tublim olema, aga tegelikult ei pruugi ma alati käituda nii arukalt, kui mu teadmised seda võimaldaksid. See isik selle pildil on minu koer, kes tõenäoliselt kujutab võrdlemisi hästi ette, kui suurt heaolu ta saab selle koogi pintslisse pistmisest. Nii on ka inimestega, et me tõenäoliselt saame üsna hästi aru, kui suurt heaolu me saame, ütleme, 20 € kulutamisest täna. Me enam-vähem kujutame ette, kuidas ta maitseb, kui suur ta on, kuidas teda katsuda on. Aga kuidas see heaolu maitseb 30 aasta pärast? Kuidas täna investeeritud 20 või 100 või 1000 eurot maitseb, kui suur ta on ja kuidas teda katsuda 30 aasta pärast, seda me tegelikult nii hästi ei suuda ette kujutada. Et me kipume ikkagi eelistama heaolu täna, heaolule kauges abstraktses tulevikus, tont teab, kas me sinna üldse elame, missugune see heaolu seal on. Me ei suuda seda ette kujutada, seepärast me kipume siiski tänast eelistama. Aga et on selline peallõunane aeg ja vähemalt ma küll tunnen, et veri jäi seal paigalisuses seisma, siis ma teeks alustuseks ühe väikese võimlemisharjutuse. Ma paluksin teil tõsta käe, kui te teate, mis asi on liitintress. Nii umbes pooled käed, eelmine ettekande tegi küll kahjuks selgitas ära, nii ma pääsen sellest, et ülejäänutele siin definitsiooni esitada. Aga iseenesest see pilt muidu oli väga selline esinduslik, võib öelda, et meil on siin esinduslik valim koos, sellepärast, et suured rahvusvahelised uuringud näitavad, et alla poolte inimestest tegelikult teavad, mis loom see liitintress on. Aga nüüd teeks veel ühe harjutuse. Nüüd ma paluks teil tõsta käe, kui te olete täiesti kindlad, et te olete teinud kõik iseendast sõltuva, jätame siin igasugused riigid ja muud asjad tegurid kõrvale. Kui te olete täiesti kindlad, et te olete teinud piisavalt selleks, et oma seda tuleviku heaolu kindlustada. Natukene vähem, aga ka siiski meeldivalt palju. Rõõm näha, et te olete nii targad valikud teinud. Iseenesest, miks ma sellist harjutust palusin teha? Olen tegelenud viimased 8 aastat sellise valdkonnaga, nagu seda on finantskirjaoskus. Eesti keeles on ka hästi ilus sõna rahatarkus. Selle termini osas on 2 nägemust. On üks koolkond, kes ütleb, et see tähendab teadmisi ja oskusi, aga on teine koolkond, mida veab eelkõige OECD, mis ütleb, et finantskirjaoskus on nii teadmised, oskused, hoiakud kui ka käitumine oma rahaasjade arukaks korraldamiseks nii lühi- kui pikaajalises vaates, igas eluetapis. Mina usun seda teist rohkem, sellepärast, et ma arvan, et seda käitumist on raske sellest kompotist välja võtta, et ainult teadmiste vaatamine võib-olla ei anna meile adekvaatset pilti. Aga ma siia slaidile panin hoopiski PISA finantskirjaoskuse testis olnud definitsiooni ja tegin seda sellepärast, et mulle hirmsasti meeldivad siin sõnad motivatsioon ja kindlus. Ehk et teadmised mõistmine, seda muidugi. Aga kui meil pole motivatsioon neid teadmisi rakendada, kui ma küll tean, et ma ei peaks seda teist tükki šokolaadi või 3. klaasi veini võtma, aga mul jääb puudu motivatsioonist ka ennast nii palju taltsutada, siis suur kasu mul nendest teadmistest nüüd oli, eks. Ja mulle samamoodi meeldib selle definitsiooni teine pool, mis räägib sellest, et ma ei toimeta nii arukalt mitte üksnes selleks, et oma isiklikku heaolu suurendada või oma pere heaolu kindlustada, vaid tegelikult on see ka ühiskondlikult oluline. Ja veel kõige lõpp meeldib ka veel sellest definitsioonist, et võimaldamaks majanduselus vabalt osaleda. Ehk siis, et arukalt korraldatud rahaasjad annavad vabaduse teha valikuid ja
ja mitte alati sõltuda niivõrd oma palgatööst või tööandjast. Oktoobris avalikustas OECD värske finantskirjaoskuse uuringu. Nagu ütlesin, siis nemad lähtuvad sellest lähenemisest, et finantskirjaoskus koosneb teadmistest, hoiakutest ja käitumisest. Ja siis nad liidavad need skoorid kokku, seal on hunnik küsimusi ja siis vastavalt siis need osalenud riigid ka reastatakse. Eestis oli niimoodi, et teadmistega olid asjad õige hästi. Me teame päris hästi, mis, tõsi, liitintress on kõige keerulisem küsimus, meil kõige vähem õiget vastust teatakse. Aga üldiselt me ikkagi teame, kuidas finantsmaailmas toimetada. Aga vaat käitumisega natukene kehvemini. Rahvusvahelises võrdluses me oleme uhkelt esirinnas teadmiste osas, aga käitumise osas oleme seal lõpupoole. Et osales seekord ligi 30 riiki ja Eesti on uhkelt 3. kohal teadmiste poolest, aga käitumise osas oleme seal üsna lõpupoole. Aga et miks see nii olla võiks? Kuna see uuring toimus teist korda, esimene kord toimus 2010 ja seal oli Eestis see lõhe umbes samasugune, siis ma olen hakanud seda valdkonda põhjalikumalt uurima ja kirjutan ka oma doktoritööd sel teemal. Aga üks nagu põhjendus selleks, et miks selle valdkonnaga tegeleda, tuli ka hiljuti Eesti Panga avaldatud ühest uuringu aruandest. See põhineb Euroopa Keskpanga korraldatud leibkondade finantskäitumise uuringul ja seal nii armsasti majandusteadlased kirjutasid, et arvestades meie sissetulekuid, meie varasid, siis see, kui vähe eestlased säästavad, investeerivad eelkõige siin aktsiaturgudel, ei ole vastavuses majandusteooriaga. Nüüd võiks küsida, et millise majandusteooriaga ja millest on täpsemalt jutt, aga põhimõtteliselt minu jaoks oli see selline mott hetk, et ma ikkagi tõenäoliselt uurin õiget teemat. Mulle järjest enam tundub, et vastused on psühholoogias, mitte niivõrd selles, et kuidas regulatsioon kujundada või kuivõrd põhjalikku infot pakkuda, on selline valdkond nagu, mis ta on käitumuslik majandusteadus või käitumisökonoomika ehk behavior economics. Üks selle rajajatest, Richard Thaler, on hiljuti avaldanud raamatu, see pealkiri juba ütleb üsna hästi ära, millest selles juttu on. Ja rebisin siin kontekstist välja ka tsitaadi, et üks põhjuseid, miks me nii arukalt ei toimeta, on see, et meil ei pruugi alati enesevalitsusest jätkuda. Me võime toimetada vastavalt emotsioonidele, me võime olla kallutatud arukast käitumisest kõrvale mingisuguse emotsiooni ajel. Me kipume ajas tulusid ja kulusid ja samamoodi tõenäosusi erinevalt hindama. Me kipume oma peas hoidma raha erinevatel kontodel, et sissetulek on küll üks, aga oma peas jagame me erinevatesse purkidesse. On üks purk, mis on võib-olla siin igapäevasteks kulutusteks, üks purk, mis on seal kommunaalkulude jaoks, üks purk, mis on meelelahutuseks ja siis me tegelikult majandame neid erinevaid purke erinevalt. Kui me aga vaataks seda suure pildina, siis võib-olla me näeks, et me mõnda asja võiks teisiti teha. Näiteks, et kui me samaaegselt paneme hoiusele, mille intressimäär on 0, midagi ja kulutame krediitkaardiga, mille intressimäär on 20%, siis kas kokkuvõttes me selle suure pildi vaates nagu toimetame õigesti. Ja meid võivad ka sellised lühiajalised muutused kergesti rivist välja lüüa. Mis veel sellest psühholoogilisest poolest seletab sellist teadmiste ja käitumise vahet, on see, et meie sees on tegelikult 2 tegelast. See nüüd ei ole see olukord, kus peaks kindlasti sellise vaimuhaiguste spetsialisti poole pöörduma, vaid ehk räägime täiesti normaalsest inimloomuse olemusest, ehk et meie sees on paralleelselt nii tegutseja kui ka planeerija olemas. On see ratsionaalne tegelane olemas, kes tõesti teab, et ta peaks nende pensionifonde tingimusi võrdlema, ta peaks säästma, investeerima, ta peaks tarku valikuid tegema, aga paraku tema eesmärgid on vastuolus selle tegutseja omaga.
selle tegutsejaga, kes tahaks täna minna ja süüa seal restoranis või osta seda, mis iganes ilusat eset. Ehk et tegelikult need kaks tegelast on konfliktis, kuna nende valikud tegelikult ei toeta igas hetkes üksteise eesmärke. Siis kuum ja külm mina on põhimõtteliselt sama jama, et see emotsionaalne toimetaja kuulutaks kirglikult, aga see ratsionaalne külm mina teab, et tegelikult see ei ole mõistlik, et ma peaksin säilitama külma pead ja ikkagi toimetama arukamalt. Siis üks hästi huvitav suund, kui siin enne oli juttu sellest, et me ei kujuta ennast ette vanana, ongi tegelikult see, mis on siin viimasel ajal ka üsna palju meedias tähelepanu tõmmanud, vähemalt sellises finantsteenuste kontekstis, et me tegelikult ei taju seda tulevikku minana. Ehk siis ma ei näe seda 72-aastast Leonorat iseendana, vaid ma näen seda kellegi teisena. Ja kui ma ei näe seda iseendana, siis mul on tegelikult üsna ükskõik, millist vorsti ta sööb, kas tal on tuba soe. Ehk et kui ma ei suuda ennast temana kujutada, siis tegelikult ei ole mul ka mingit motivatsiooni tema jaoks raha koguda. On isegi peened neurouuringud näidanud seda, et sellist pikaajaliste pensionisäästude kogumist või selle raha sinna pensionipurki panemist tajume me samamoodi nagu raha andmist võhivõõrale. Just nagu me annaksime selle raha kellelegi täiesti võõrale ära lihtsalt. Ehk siis ei tundu nagu mõnus tegevus, millega toimetada. Ja tsiteerides veel Kahnemani, siis meil on kiire aeglane mõtlemine, süsteem 1, süsteem 2. Süsteem 1 on jällegi selline kiire toimetaja, kes põhineb varasematel kogemustel, võtab otseteid, nii väga ei süvene, aga on süsteem 2, kes siis on selline ratsionaalsem, kes siis ideaalis need targad valikud meie eest ära teeks. Ehk siis see, millest see valdkond räägib, on piiratud ratsionaalsus. Me kipume olema lühinägelikud. Me ei suuda seda tulevikku nii objektiivselt hinnata, vaid me ikkagi kipume olevikku paremini nägema kui seda kaugemat tulevikku, mistõttu me ka ülehindame tulusid tänases ja alahindame võimalikke võite tulevikus. Siis prokrastineerimine, on see tuttav sõna? Mina olen sellel alal suur ekspert. Ma võiksin seal oma kraadi juba kätte saada. Kuna ma toimetan 4 ametis või 4 rollis, siis ma olen avastanud, et minu põhiline argument prokrastineerimise või siis arukate toimetamiste edasilükkamisel on see, et ma pean kindlasti meilidele vastama, sellepärast, et kui on nii palju rolle, siis on kindlasti igas postkastis mingisugused kirjad, mille peaks ilmtingimata vastama. Aga kui ma saan aru, et tegelikult ma teen seda selleks, et mitte oma doktoritööd kirjutada, siis ma äkki suudan ennast nagu kokku võtta. Ehk siis vähima vastupanu tee valimine, mitte toimetamine, mitte tegemine, mitte teha keerulisi valikuid. Tegelikult juba Nigel ka vist korra mainis seda The Path of Least Resistance, et mugavam on mitte teha neid valikuid. Mugavam on kiruda, küll on kehv süsteem, küll ma alles säästaks, investeeriks, kui oleks täiuslikud finantsteenused selleks olemas. Aga kuidagi nagu sellest olukord tegelikult ei parane. Kahjude vältimine. Me ei taha raha kaotada, loogiline, eks ole, mõistlik. Aga samas, kui mingisuguseidki riski ei võta, siis kui tõenäoline on ka see suuremate tulud teenimine, et siin jällegi Kahnemani juurde tagasi tulles, siis inimesed kipuvad tajuma kaotusi 2 korda tugevama emotsioonina kui võita, ehk siis, et me tajume 100 euro võidust saadud emotsiooni sama tugevana kui 50 euro kaotusest saadud emotsiooni. Et seepärast me pigem jätame sellised otsused tegemata, mida võiks tulla hiljem kahetseda, sest me lihtsalt ei tahaks ei endale tunnistada ega ka teiste ees kuidagi lolli olukorda jääda. Aga mis siis sellest valdkonnast võtta välja selles pensioniotsuste kontekstis?
Esimene probleem on see, et need otsused ei anna meile kiiret tagasisidet, me ei saa hinnata, kas me tegime õige või vale valiku. Me ei ole varem nende otsustega kokku puutunud ja mis veel halvem tagasiside saabub võib-olla 30 aasta pärast, et kas ma tegin õige või vale valiku ja siis on juba liiga hilja. Ja meil ei ole ka varasemaid kogemusi, millest õppida. Et kui tulla tagasi oma selle koerapildi juurde, siis tõenäoliselt oli seal üsnagi selge, milline on see käega katsutav tulu või käpaga katsutav tulu täna. Aga milline on tulu arukast käitumisest täna mõne aasta pärast või siis inimese vaates 30 aasta pärast on palju raskem ette kujutada. See on niivõrd abstraktne, et me ei suuda seda lihtsalt endale ette manada. Kinnitamaks oma uskumusi võtsin siia ühe tsitaadi Maalehest, kus oli selle viimaste aja debattide kontekstis tehtud küsitlus, et kuidas inimesed oma pensionipõlveks valmistuvad, milliseid valikuid nad teevad, mis nad sellest kõigest üldse arvavad. Ja väga ilusasti seal üks vastaja ütles, et ega ma tegelikult ei suuda ette kujutada üldse iseennast sellel ajal. See pilt siin on tehtud Pirital selle suve lõpus ja arvasin, et see sobib siia sellepärast, et siin korraga on nii päikest kui jäikest. Et tont teab, kumb stsenaarium võidab, aga mõlemad on siin nagu korraga olemas. Ehk siis, tulles tagasi finantskirjaoskuse juurde, siis nii-öelda definitsiooni mõttes arukas käitumine oleks see, kui inimene võrdleks kõiki, mis on siis Eestis paarkümmend pensionifondi, võrdleks kõiki tingimusi, kõik need hirmus kergesti loetavaid prospekte, aruandeid ja siis teeks valiku, mis oleks temale kõige sobivam, vastaks tema ootustele, tema vajadustele, tema eelistustele. Iseenesest oleks see kõik väga ilus, aga mul oli raske uskuda, et tegelikult ka inimesed nii targalt toimetavad. Seepärast palusin ma Rahandusministeeriumil siis, kui nad seda OECD uuringu Eesti juppi parasjagu tellisid, et nad lisaksid ka sinna ühe küsimuse selle kohta, et kuidas inimesed tegelikult selle teise samba fondi valivad. Kuna nendest Rahandusministeeriumi aruannetest tuleb välja, et ainult 5,6% jättis eelmisel aastal selle valiku ise tegemata ja sai fondi loosiga, et siis võiks arvata, et tegelikult päris paljud valivad ja võrdlevad. Aga see on küll üks pole pilt. Kujutage ette, et seal ei ole seda hüpet. Tegelikkuses on vastus see, et 9% ütleb, et nad on ise mitme fondi tingimusi võrrelnud, enne kui nad on valiku teinud. Enamik on ikkagi võtnud vastu selle, mis neile keegi pakkus. Kas pakkus kodupank, pakkus mõni teine pank, finantsasutus, soovitas sõber, siis mõned tunnistavad üles, et ise ka ei tea, kuidas nad sinna sattusid. Ja see täitsa viimane ilma sildita helesinine tähendab seda, et ei olnudki mingisugust vastust. Ehk et tegelikult on 9% neid, kes ütlevad, et nad võrdlesid mitme fondi, mitte kõikide fondidega, mitme fondi tingimusi. Ehk siis nii palju siis sellest finantskirjaoskuse mõttes arukast käitumisest. Tagasi tulles käitumisökonoomika juurde, siis Cass Sunstein on kirjutanud väga hea artikli sellest, miks me siis ei vali, miks me siis kuulume selle 9% hulka. Või tähendab, miks me ei kuulu selle 9% hulka. Sellepärast, et esiteks me lihtsalt ei viitsi. Meil ei ole seda lainepikkust nii palju, et me veel lisaks kõikidele muudele oma eluvalikutele ja otsustele ka veel sellega hakkaks toimetama. Siis, kui enne ütlesin, et me võiks valida sellise lahenduse, see pensionifond olemas võib ka mingisugune muu viis investeerimiseks olla, mis nagu sobiks meie eelistustega. Nagu meil ei olegi neid eelistusi ja me isegi ei viitsi endal nagu selliseid loomi tekitada, et me isegi ei taha võtta seda tüli, et nagu mõelda, mis see meie eelistus on. Või siis ka vastutusest, et tegelikult on nii mõnus, kui keegi teine vastutab, kui saab öelda, et pagana riik, et näed, tema süü, et ma ei saanud seda raha. Palju vastikum on öelda, et pagan, ma jätsin ise valikud tegemata. Aga mis siis aitaks? Aitaks see, kui me tegelikult mõtleks. Kui me mõtleksime, mis on meie jaoks oluline,
täna, 10 aasta pärast, 30 aasta pärast seaksime eesmärgid, et kuidas nende suunas siis ka toimetada ja siis asuks tegutsema, mida ainult ei jutustaks siin targa näo. Olen sellist harjutust teinud Tartu Ülikoolis oma tudengite peal, et ma olen palunud neil valida isiklikult olulise ja selle kursuse jooksul saavutatava eesmärgi. Ehk et see eesmärk ei saa olla, et tahan saada rikkaks, aga see võib olla näiteks, et kogun jõuludeks 100 eurot. Et see võib olema midagi sellist, mis on realistlik, mis on temale vajalik ja mis on ka mõõdetav. Ja siis ma olen palunud neil üksteist nii-öelda nõustuda terve selle protsessi jooksul. Trikk on selles olnud kahtepidi, ühest küljest see, et tõesti nad aitavad infot leida ja siis annavad nõu, et kuidas neid valikuid targemalt toimetada. Aga teisest küljest on ka see kogukonna mõju, see, millest oli siin ka tegelikult varem juttu. Ehk et kui ma näen, et inimene, kellel on veel väiksemad sissetulekud, veel rohkem lapsi ja suudab ikkagi nii palju raha koguda, et ta käib reisil iga suvi, siis ma tegelikult usun, et see on võimalik. Nii kaua, kui lihtsalt õppejõud selle eest arvutab, et see on võimalik, siis tore, et ta seda arvutab. Samamoodi sotsiaalsed normid mõjutavad meid, et kui norm on ikkagi, et peab olema see kõige suurem, kõige uuem ja kõige tähtsam telefon, siis selle säästmise jutuga enda aega veeta nii, kuidas tahad, eks. Ja meeldetuletused ja tagasiside, mis seal Tartu Ülikooli kursusel toimib, on ka see, et seal on igasuguseid tähtaegu selle kursuse jooksul, kus nad peavad midagi lihtsalt tegema, mingisuguse aruande esitama või midagi seal mulle nagu teada andma, aga tegelikult see toimib siis selle meeldetuletusena. Et sellised asjad tegelikult nagu inimese enda tasandil aitavad. Tulles tagasi selle tuleviku ja oleviku mina juurde, siis kui Google'isse visata Dan Goldstein ja see pealkiri ka veel juurde panna, siis kindlasti saate selle TED Talki sealt kätte või selle loengu. Aga ta on teinud osalt katseid selle kohta, et kuidas me siis saaks niimoodi toimetada, et nii oleviku kui tuleviku mina oleks rõõmus. Nad on muuhulgas ka teinud sellise pisikese kalkulaatori, kus on võimalik põhimõtteliselt võtta enda foto, seda nii palju seal näppida, et sealt see 72-aastane noore välja tuleb teise otsa ja siis mängida, et kui ma nüüd panen siin, mis on surts alla 10% või tähendab üle 90% oma sissetulekust nagu täna ära kulutan, et siis kui õnnelik see tuleviku mina on ja siis selle edasi tagasi mängida, et katsuda tasakaalu leida nende kahe tegelase rahulolu vahel. Aga kuidas aidata? Kui siin enne juba mainiti seda, et tegelikult finantsteenuste olemus väga-väga palju praegu muutub. Ma olen ise ka seotud ühe sellise liikumisega nagu Think Forward Initiative, mis just võtabki kokku finantssektori, IT-valdkonna ja siis teadurid, et seda keskkonda niimoodi muuta, et inimesed saaksid ise arukamaid valikuid teha. Siin muidugi see tekib küsimus eetikast, et kus maani me selle keskkonnaga saame nügida. Aga põhimõtteliselt, et selles suunas see valdkond kahtlemata väga kiiresti praegu liigub, ehk siis igasugused nutikad lahendused selleks, et nende kahe tegelase igavest konflikti natukene leevendada või siis lihtsalt aidata inimesel endal oma eesmärkide suunas toimetamist paremini mõõta, visualiseerida, saada tagasisidet, teistega võrrelda. Minu meelest oleks tegelikult vaja sellist lahendust, nii nagu on tervisekäitumisel need, kuidas neid eesti keeles nimetatakse, see asi, mis on ümber käe ja mis loeb su samme põhimõtteliselt. Aktiivsusmonitor, täpselt. Oleks vaja raha seda aktiivsusmonitori. Ehk tegelikult toimivad täpselt samad mehhanismid, et seal on see, et sa loed samme, sa saad teada, kui kaugel sa oma eesmärgist oled, kas sa oled selle saavutanud või ei ole, sa saad võrrelda sõpradega, sa saad võib-olla seal mingisuguseid nippe, ehk siis kõik seesama, need meeldetuletused, tagasisided, eesmärgid, mõõdetavus, isiklik olulisus ja nii edasi, et kõik see hakkab seal ilusasti toimima. Siis kui siin Ole enne ütles, et finantskirjaoskus on mõttetu, siis ma olen osaliselt temaga nõus. Et jah, et
ma olen nõus, et head teadmised ilmtingimata ei vii aruka käitumiseni, et ei saa panna rõhku sellele, et trükime veel ühe voldiku või teeme veel ühe koolituse. Aga ma arvan, et kui see finantshariduse programm on targalt kujundatud, ehk siis ta juba arvestab kõiki nende käitumislike teguritega, siis tegelikult on ikkagi võimalik selle käigus ka käitumist parandada. Ehk siis selle osaleja jaoks kasulikum olla. Ja kahtlemata võiks finantsteenused rohkem arvestada selle inimese mitte nii täiusliku olemusega. Oli au kuulda Londonis rääkimas Harvard ülikoolist Bridget Matriani, kes rääkis, kuidas ära kasutada seda mõtet, et meie peas kipub raha nagu erinevates purkides olema. Et tema pakkus välja sellise lahenduse, et võiks olla finantsteenus, mis täpselt sellele vastavalt ongi loodud, et inimese vaates tal on lihtsalt üks finantsteenus. Aga tegelikult see teenus koosneb mitmetest purkidest, ehk et põhimõtteliselt kõigepealt inimene säästab selleks, et omada puhvrit, ehk siis selline mustade päevade purk. See on siis selline finantsteenus oma olemused tegelikult, kus on kerge raha välja võtta, aga ega ta erilist intressi ei teeni. Kui nüüd see purk saab täis, võiks hakata raha kogunema sinna järgmisse purki, mis on sellised keskmise perspektiivi eesmärgid, kust on natukene keerulisem raha kätte saada, kus on natukene juba ka võimalik intressi teenida, aga jällegi ta on selline nagu vahetab nende pikaajaliste eesmärkide suunas liikumisel. Ja kui nüüd see purk on täis, siis hakkaks minema edasi, nii lõpuks jõuame siis nende pikema perspektiivi eesmärkide nimel sobivate teenustega, aga et inimese vaatest oleks lihtsalt üks teenus, mitte tal ei oleks eraldi hoiused, seal pensionifondid ja nii edasi. Aga kahtlemata ei ole veel seda täiuslikku lahendust leitud, ehk kahtlemata on veel ohtralt ruumi katsetamiseks, eksperimenteerimiseks, uuringuteks. Ja mis suunas nagu see valdkond minu meelest praegu liigub, on see, et kui varem üritati eelkõige mõjutada seda inimest ennast, ehk et kas anda oma rohkem teadmisi või siis nügida mind mingisuguste meetodite abil targemalt toimetama, siis nüüd pigem vaadatakse selles suunas, et kuidas seda konteksti meie ümber niimoodi kujundada, kuidas seda keskkonda kujundada, et see kuidagi meid niimoodi vaikselt arukamas suunas suunaks. Ja lõpetuseks, nii täpselt ajas fenomenaalne, üks näide Mehhikost. Kui ma siin enne rääkisin visualiseerimisest, siis kõige see esimene ülemine asi seal on näide, kuidas kasutatakse visualiseerimist nõustamisteenusel. Et selle asemel, et hakata kohe rääkima, millised fondid või millised viisid on olemas pensioniks raha kogumiseks, siis nõustamine algab sellest, et palutakse kirjeldada oma elu pensionipõlves ja siis, kui inimene on juba nii-öelda mõtteaparaadi sellele teemale häälestanud, siis hakatakse sealt tagasi tulema selle peale, et mis siis nagu täna peaks tegema. Ja mis seal on veel kasutatud, siin nende süsteem on muidugi oluliselt erinev meie omast, et ma lihtsalt tõin need näited siia selleks, et neid võimalikke mõjutamise viise natukene paremini selgitada, siis neil on selline võimalus, et sa saad põhimõtteliselt supermarketis oma pensionikontole raha juurde maksta. Lisaks sellele, mis nagu vaikimisi läheb, siis sa saad veel lisa juurde makseid teha. Et seda julgustada ja vähendada seda tunnet, et ma annan selle raha võõral ära ja ma jään millestki ilma, siis on seal võimalus kohe osaleda loteriis. Teate tõenäoliselt isegi, kui suured tõenäoliselt on loteriiga võita, aga vähemasti see vähendab seda emotsiooni, et ma jäin lootusetult oma rahast ilma, andsin võhivõõral oma raha ära, et siis on võimalik seal selle kupongiga, mis siis selle sissemakse tegemisel täidetakse ka loteriis osaleda. Ja samamoodi kasutatakse seal seda eesmärkide seadmist, ehk et ma luban, et ma hakkan maksma sellise summa, sellise regulaarsusega sellele kontole juurde. Ilmselgelt keegi seda kuidagi ei kontrolli muul moel, kui see on lihtsalt mõeldud selleks, et ma jällegi annaks eesmärgi, et see oleks mõõdetav, et ma oleksin selle kõva selge häälega välja öelnud ja siis ehk ka selles suunas toimetama hakkaksin. Nii, vuristasin aega. Küsimused?
Ja aitäh, Leonore. Mina võin sinu käest küsida iga kell igasuguseid asja, sellepärast, et meil on ajaga kitsas. Ma küsin, et kas auditooriumis soovib keegi Leonore käest midagi küsida? Tundub, et ei? On? Posti taga ilmselt. Tänan väga huvitava ettekande eest. Mul tekkis kuulates selline küsimus, et kuna me teame, et majandus tugineb usaldusele, et majandussüsteem ei saaks toimida ilma usalduseta, kas või sellel tasemel, et ma selle värvilise paberilehest saan täna, homme, ülehomme midagi poest osta, siis vaadates seda, et Eesti inimene justkui tunneb väga hästi finantsmaailma selliseid põhiasju, et siis ta ei kasuta neid tegelikult ja ei investeeri. Et kas siin võib olla põhjuseks selline asi, et eestlane üldse võib-olla natuke vähe usaldab, eriti selliseid pikaajalisi finantsasju, tuginedes oma negatiivsetele kogemustele minevikust, eks ole. Et kuidas te arvate sellest? Kindlasti see mingisugust rolli mängib. Et tõepoolest, kui ma olen ikkagi näinud, kuidas mu vanavanemad on oma säästudest või vähemasti kuulnud 3 korda elus ilma jäänud, siis muidugi see mingil määral mul kuskil taustal ju käib, aga samas see on ka üsna mõnus viis nagu endale oma valikute tegemata jätmise õigustamiseks, et tegelikult meil ei olegi mõtet neid valikuid teha, sest niikuinii Putin tuleb või tont teab, mis juhtub, eks ju. Aga tavaliselt rahatarkuse koolitustel ma küsin, aga mis siis saab, kui ta ei tule? Kuudselt kehvasti on siis, eks ju. Et loomulikult siin on palju asju, millega arvestada, et see keskkond ja need varasemad kogemused, hoiakud, mis sealt tulevad ja nii edasi, et ma kunagi ei taha seda öelda, et arukas on võimalikult palju säästa ja investeerida, aga pigem on arukas nagu oma eesmärgid ja võimalused läbi mõelda ja siis vastavalt toimetada ega sellest vastutus võtta. Võib-olla kommenteerin, et küsitakse jah, et miks ma kogun, et Putin tuleb ja sina küsid, eks ole, et aga kui ei tule, mis siis saab, selle peale vastas mulle ükskord üks vanem proua väga kenasti ütles, et siis on pension selline, nagu Putin on kogu aeg siin olnud. Nii et sellega võiks siis arvestada, aga aitäh, Leonore.